Boleh hambai, sung hanya hai masak lepiro, seni habu bagera seni produk kisur maniko dapur ma, hai tongka, palkai malam jak songai, abona karibo seni narwai lok bongi logi tongo, seni borong ganang EM song, borong ganang MLA song, MBC song. Tai sini chairman song tanggo, sumber kata sampai, dia bahan volunteer semua koinnya nemu semua, sum kaca asuk lainnya, thang lainnya kaca disiplin mak lainnya, an sasungguh bersaka, sini yang stage di berakalan di garingo, sini je listed narwai borok sini asuknya, bongi logi fanya rumah angkai sum yang lo asuk jangai tengok arat ma asuk nai hambai. Boleh ke hambai? Oh berkata lah amcai ni kapang ni lukrong lah hai kau jauh. Seni habu bagera Produk Bikram Kishore Maniko dapur ma phai tongkha. Sungbono lamjak sognai. Andai bono lamjak sokro sung bal khai ba kabak ma basa lai bono sung borom yafa lai na. Sini narwai lo phai tongkha. Bone bagai sung bebak no tian ma tongne volunteer ro. No take yang khani line iya wes sudah kita. Tahu deh tahu. Hanya hai saklai piro seni habu bagera seni bobagera Produk Bikram Kishore Maniko dapur ma phai tongkha sungbono pal khai basawai lamjak lam sognai sung bolai khai tongthogo bono manmane bagai tamne hmale bo seni habu bagera oba hai kino seni habu bagera na sungbo o seni tipra bisi chengliwo boni bagai tini oba hai sini bisi kata lam songma salo seng haino hai sini tabuk ni je baithak je raja sini bobagera bono seng manmani bagai seng movement for kokorok tai berkathal things liberation committee ningai blaikai khulumo tai bono seng lamjak sogo akhoro bukhoro sini habogera phaidam ha seng yang stage bakago bebangno phainani bagai kojawo bo phaino loge loge sung tabuk sini pandano sung maceng lainai bini loge sini kebangma naroi logo tongo sung bordobo sung lamsak sakol movement for kokorok tai borkathal things liberation committee ninge sung borno paiplaya hambai tai khulumung yafaru akhoro bukhoro sung oba hekeno sung tini discipline hai keba khansani bisinte sung oba hai sini bisi ketal no sung lamsok banai sini bubagera sung saimano sung tini oro borkathana simia